Seorang remaja baumur 20 tahun warga Jalan Dahlia Gang Budaya, Kelurahan Telawang, Kecamatan Banjarmasin Barat, diamankan petugas kepolisian Polsekta Banjarmasin Utara tengah hari Minggu 28 Maret 2021. Diamankannya remaja bangaran RF alias Otek ini karena kedapatan menyimpan sabu seberat 100 gram atau saons lebih di bawah jok kendaraannya. Seorang remaja baumur 20 tahun warga Jalan Dahlia Gang Budaya, Kelurahan Telawang, Kecamatan Banjarmasin Barat, diamankan petugas kepolisian Polsekta Banjarmasin Utara tengah hari Minggu 28 Maret 2021. Diamankannya remaja bangaran RF alias Otek di kawasan Jalan Sultan Adam, Kelurahan Surgi Mufti, Kecamatan Banjarmasin Utara ini dikarenakan kedapatan menyimpan sabu seberat 100 gram atau saons lebih di bawah jok kendaraannya. Tersangka RF wayah gelar perkara di Mapolsekta Banjarmasin Utara tengah hari Selasa 30 Maret 2021 mengaku menjadi kurir sabu ini lantaran tergiur keuntungan nang ganal. Dalam sekali antar mendapatkan upah Rp500.000. Alasan kamu melakukan apa bisnis ini kenapa? Jadi mau ngantar? Keadaan. Kenapa? Apa keadaannya? Keadaan ekonomi. Itu memang sudah sering dipaket kayak gitu kah, Mas? Dibuat dipaket di apa, koran-koran kayak gitu? Belum tahu. Jadi nganterin aja. Kamu tinggal ngantar aja. Berapa dibayar, digaji? Berapa? Diupahnya berapa? Diupahnya. Diupahnya kurang lebih 400 500. Sekali nganter ya? Berapa lama udah? Sudah berapa kali kamu? Baru aja. Mau dibawa ke mana tuh? Diantar ke mana? Belum tahu. Kenapa tergiur? Oh, baru ngambil. Mengedarkan itu? Mas, kenapa jadi pengen kabur? Kan sempat. Kaget. Oh, kaget. Maksudnya kalau nya ketahuan pengen diapain gitu sama yang pemiliknya? Pernah diancam nggak? Belum tahu. Belum pernah diancam. Sementara itu, Kapolsekta Banjarmasin Utara, Kompol Indra Agung Permana Putra didampingi Kanit Reskrim Ipda Hendra Agustian Ginting memadahkan, ditangkapnya tersangka RF lantaran merasa curiga dengan kehadiran polisi, kemudian melarikan kendaraannya dengan cepat. Petugas kepolisian pun, ujar Indra Agung Permana Putra, melakukan pengejaran hingga terkepung di sudut jalan. Namun tersangka kada menyerah begitu saja, tapi berupaya kabur hingga menjadi tabrakan dengan polisi wan berhasil diamankan. Hari warna putih, kemudian yang satu sabu-sabu yang ketika 100,63 gram atau satuan lebih. Pada hari yang sama penangkapan dengan tersangka 352 338 tadi. Disimpannya di tasnya apa di motor? Disimpannya seperti bawahnya mana? Mana ini? Ini di jok, di bawah, di jok. Bawahnya jok. Ini yang sempat mau kabur tadi, Dan? Iya, betul sekali. Tersangka RF diancam pasal 114 ayat 2 JO 112 ayat 2 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika.